Elsku hann sem bjargar, hjá von hans mannkyn. Jesus, flutt hann getur fjöllin, hann frelsað getur hvern mann, frelsað getur hvern mann, og já eilíf höfundur mín sjálfbráð, því hann sigraði gröf, Jesus sigraði gröf. Takk við mér eins og ég, öll mín brot og syndir, og endurnýja mig. Þér fel mitt líf og fylgi, frelsari allt ég gef þér. Ég gefst þér einu. Jesus, flutt hann getur fjöllin, hann frelsað getur hvern mann, og frelsað getur hvern mann, og já eilíf höfundur mín sjálfbráðs, því hann sigraði gröf, Jesus sigraði gröf. Jesus, flutt hann getur fjöllin, hann frelsað getur hvern mann, frelsað getur hvern mann, og já eilíf höfundur mín sjálfbráðs, því hann sigraði gröf, Jesus sigraði gröf. Lýsi ljósið til láttu heiminn sjá, syngur vann hann, segðu öðrum frá. Jesus, lýsi ljósið til láttu heiminn sjá, syngur vann hann, segðu öðrum frá. Jesus, flutt hann getur fjöllin, hann frelsað getur hvern mann, frelsað getur hvern mann, og já eilíf höfundur mín sjálfbráðs, því hann sigraði gröf, Jesus sigraði gröf. Jesus, flutt hann getur fjöllin, hann frelsað getur hvern mann, frelsað getur hvern mann, og já eilíf höfundur mín sjálfbráðs, því hann sigraði gröf, Jesus sigraði gröf. Amen, amen og amen. Velkomin að skjánum í dag. Hérna erum við í Smárakirkju og ætlum að lofa Guð með ykkur í dag í gegnum netið. Og erum við hérna teymið okkar í kringum okkur í dag og erum þakklátt fyrir að fá tækifæri til þess að lofa Guð í dag. Amen. Það er heiður og það er heiður að fá að þjóna Guði. Það er heiður að fá að koma hérna í þennan sal og lofsyngja honum í dag. Það er kalt úti, svo endilega bara fáið ykkur góðan kaffibolla eða heitt te og njótið með okkur í dag. En við ætlum að biðja Guð að vera með okkur hér í dag. Við ætlum að lofsyngja hann í dag. Við ætlum að bjóða hann velkomin í dag inn í hjart okkar, inn í líf okkar. Og þið sem að heima sitja endilega takið þátt í dag og syngið með og biðið og hlustum og orðið á eftir. Þetta verður yndisleg samkoma. En biðjum saman. Heilaga Drottinn, ég þakka þér fyrir trúfest þína, ég þakka þér fyrir náð þína, ég þakka þér fyrir miskunn þína. Ég þakka þér fyrir að þú ert hinn sami í gær og í dag og alla eilífð, Drottinn. Ég þakka þér fyrir að við fáum að treysta á eitthvað stærra en við sjálf. Ég þakka þér fyrir að þú ert hér og nú, þú ert hér á meðal okkar. Þú ert út allt, Drottinn, þar sem fólk að kalla á þig, Drottinn, þar mætirðu. Heilaga Drottinn, leyfðu fólki að finna fyrir að þú ert hjá þeim, Drottinn. Ég bið þig, Drottinn, fyrir samkomun, ég bið fyrir lofgjörn, ég bið fyrir orðið þínu sem talað eftir. Ég bið að mæta okkur til andar, sálar og líkama í dag. Í þínu heila og undursamlega nafni. Amen. Og við ætlum að halda fram að syngja. Endilega takið þátt með okkur.
heiðru þig, veröldin öll eigi sig, sér hver sá, jörð, tungl og sól játi þig, heilaði Jesús, ekkert hindrar mig, þig lofa mig, nú í sannleika, ég tilbyð þig, Drottinn tímar, dvel mér hjá, ég vil vera nærri þér, vil vera nærri þér. Drottinn tímar, dvel mér hjá, ég vil vera nærri þér, vil vera nærri þér. Syngið lof, halleluja, kom þú Drottinn minn. Fagna vil, halleluja, kom þú Drottinn minn. Syngið lof, halleluja, kom þú Drottinn minn. Fagna vil, halleluja, kom þú Drottinn minn. Syngið lof, halleluja, kom þú Drottinn minn. Fagna vil, halleluja, kom þú Drottinn
von, þá í kærleik kom frá himnum, náð og miskunn þú Guðsson, til að uppfylla þitt lögmál, mæri meðtók lífsins sorg, sem frá dýrðarinnar hást, lagður var í jötastól. Og þér ég fylgi í hvað sem þú segir mér. Ég held því áfram að líka eftir þér. Og þér ég fylgi
hvað sem þú segir mér. Þín nálægð sem opnar dyr. Við viljum þig sem aldrei fyrr. Þín nálægð sem opnar dyr. Svo kom nú Guð sem aldrei fyrr. Á hverjum tíma þá nær náðin þín og ég því trúi að framtíðin mín. Þinn kross orðinn, hið æðra mín sýn og í þér Jesús öll framtíðin mín. Þín nálægð sem opnar dyr. Við viljum þig sem aldrei fyrr. Þín nálægð sem opnar dyr. Svo kom nú Guð sem aldrei fyrr. Sing saman. Ég veit að sigurinn kemur í trú, kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Ég veit að sigurinn kemur í trú, kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Ég veit að sigurinn kemur í trú, kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Ég veit að sigurinn kemur í trú, kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Þín nálægð sem opnar dyr. Við viljum þig sem aldrei fyrr. Þín nálægð sem opnar dyr. Svo kom nú Guð sem aldrei fyrr. Sigurinn kemur í trú, kraftaverk kemur senn. Minn Guð gaf mér sitt loforð og það gildir enn. Ég veit sigurinn kemur í trú, kraftaverk
Halleluja. Þú sem ert að hlusta og þið sem eru að hlusta, þið eru kannski búin að vera að bíða eftir kraftaverkinu. Bíða eftir að Guð mæti, Guð tali, Guð leysi. Þetta er augnablikið. Nú er stundin og við tölum hér og nú lausn, líf og kraft inn í þig og þína kringumstæður. Þú sem hefur verið að vona á Drottinn, hann bregst þér eigi, hann svarar og við köllum fram lausn og svar hans núna inn í líf þitt. Í Jesú nafni. Frelsi, fyrirgefningu, lækningu, leiðbeiningu og leiðsögn, allt sem þú hefur verið að kalla eftir. Í Jesú nafni. Guð er Guð, ekki bara framtíðar og fortíðar, heldur núsins. Hann er í nútíðinni að vinna og starfa. Hann er hér og nú til að vinna verkið. Svo Guð blessi, elsku vinur, meðtaktu kraft og líf Guðs. Halleluja. Við ætlum að halda áfram að lofa Drottinn, við ætlum að taka samskotið okkar, gerum það alltaf eftir sem áður og það er hérna á skjánum upplýsingar sem að þið geti nýtt ykkur ef þið viljið taka þátttöku. Guð blessi ykkur fyrir þá þátttöku í Jesú nafni. Höldum áfram að lofa Drottinn. Hefur þú mig og gætir mín.
þér er hvíl. Ó Kristur minn, traust á þig. Nú leysir kraftinn þig, þegar hafið svo stormur þig. Hefur þú mig og gætir mig, það er þjóðin öfga fyrir þér. Þú ert minn Guð, hljóður ég hef. Þegar hafið rís og stormur þig, hefur þú mig og gætir mig, það er þjóðin öfga fyrir þér. Þú ert minn Guð, hljóður ég hef. Ef trúin færi fjöllin, lát þau færast hér, í hjörtum eftir vænting, bíðum eftir þér. Bíðum eftir þér. Heiminn hefur skapað, þekkir hjarta mig, með frelsið hefur gefið og elskar mig svo heitt. Bíðum eftir þér og í þögn lyftum hönd til þín, aðeins þig
Halleluja. Það gott að lofa Drottinn. Þökkum þessu frábæra fólki hér fyrir lofgjörn og tilbustina. Þetta var yndislegt, algjörlega dásamlegt. Tækni fólkinu okkar sem kemur og sendir út og ekki verið í salnum. Bless ykkur öll elskurnar, þið eru frábær. Og þá fáum við að heyra Guðs orð. Amen. Nú setjum við púlti bara upp hérna fyrir ræðumann okkar og það er hann Benedikt, Guðmundur Benedikt Vigfússon. Það er kannski óþarft að kynna hann, en þó aðeins að minnast á hann. Guðsmann, Guðsmaður sem að flyttur okkur boðskapamar hér fyrir jólin eitthvað tíman í desember og flutt okkur orð frá himninum og það var meðtekið og gott og við mæntum mikill að hluta frá Guði í dag í gegnum orð hans. Svo Guð blessi, bróður, velkominn. Takk fyrir. Gjörðu svo vel. Takk. Ég ætla að nota þetta hérna. Já, þú með hann. Heyrðu. Ég ætla að lalla hérna upp. Það er góður. Það er heiður að vera með ykkur í dag. Sum eru hérna og aðrir eru heima. Það sem ég ætla að tala með ykkur í dag er að ganga inn til hvíldarans. Það er ef við lítum til trúarbragða heimsins, þá eru hellingur á boðskap. Það er allir með boðskap. Einhver undir einhverju tré einhver staðar í Indlandi með boðskap. Hann var að segja eitthvað sem eitthvað annað heldur en gaurinn sem er með næsta tré undir einhverju tré með eitthvað annan boðskap. Hellingur á boðskap. Hindúisma, búddisma, í múslimatrú, allir með boðskap. Innan kirkju Jesú eru margir boðskapar og himninum er bara einn boðskapur. Í himninum er bara einn boðskapur og boðskapur hans er son hans, Jesú Krist. Og þessi leið sem var opnuð fyrir okkur að ganga inn til hvíldar hans. Við höfum frið við Guð fyrir Drottinn vorn Jesú Krist, segir ritningin. Staðfestingin á því að þér er fyrirgefið er friður hans. Guð er ekki legari, hann er ekki maður, hann getur logið, hann svíkur ekki, hann prettar ekki, hann blekkir ekki. Ef þú upplifir frið hans í dag, það er að því að það er allt í góðu. Friðurinn er staðfesting á því að þú eigir frið við Guð. Þú ert frið, það þýðir að þú sért fyrirgefið. Að ganga inn til hvíldar hans, er það tillaga eða regla úr ráðstöfun Guðs? Er það tillaga? Svona að þú langar til að segja þess að hvíla og kemur bara að labba inn til mín? Eða ganga inn til hvíldar hans, er það eitthvað sem er eitthvað meira? Við sjáum það að það eru til hreyfingar í heiminum í dag, fólk sem leggur gífilega mikla áherslu á það að laugardögum þá er hvíldadagur. Það er hvíldadagurinn, laugardagurinn er hvíldadagurinn, það er alveg rétt hjá þeim að laugardagurinn er hvíldadagurinn. En hann er herra hvíldadagsins, Jesús er herra hvíldadagsins og hann kom til að leiða okkur inn til hvíldar hans. Að við hvílumst frá verkum okkar. Það var einn sem sagði þetta hérna, þegar þú vinnur þá hvílist Guð, þegar þú hvílist þá vinnur Guð. Þetta eru þessi tveir þættir. Þegar við ætlum að reyna að framkoma og við reynum að byggja þá hvílist Guð. Ef að Guð byggir ekki húsi þá erum við að smiðja til ónýtis. En hérna kemur þetta í Hebreabréfinu, ég ætla að lesa fyrir ykkur hérna í Hebreabréfinu 4. kafla og ég ætla að byrja hérna. Fyrirheitið að ganga inn til hvíldar hans stendur enn. Vörumst því að nokkur yðar verði til þess að dragast aftur úr. Hvað að dragast aftur úr með hvað? Að gangi ekki inn til hvíldar hans. Fagnaðarerindi var oss boðað eigi síður en þeim. Það var okkur boðað ekki síður en þeim. Svolítið áhugavert að þetta sé orðað svona. Að það sé okkur boðað ekki síður en þeim. En orðið sem þeir heyrðu kom þeim ekki að haldi vegna þess að þeir tóku ekki við því í trú. Þú tekur við trúinu og þú samþykkir það, þú meðtekur það fyrir hvað það er í núinu. En við sem trú höfum tekið göngum inn til hvíldarinnar eins og hann hefur sagt og ég sór í bræði minni, eigi skuli þeir innganga til hvíldar minnar. Þó voru verk Guðs fullgjör frá grundvöllum heims. Því að einhver staðar er svo orðið kveðið hinn 7. dag og Guð hvíldist hinn 7. dag eftir öll verk sín. Og aftur á þessum stað, eigi skuli þeir innganga til hvíldar minnar. En stendur því til boða að nokkrir gangi inn til hvíldar Guðs. Þeir sem fagnaðarerindi var fyrir boðað, gengu ekki inn sakir óliðni. Er þetta tillaga? Er þetta regla hans og ráðstöfun?
Því ákveður Guð aftur annan dag hann segir, löngu segir það fyrir munn Davíðs, í dag, eins og fyrr hefur sagt verið, ef þér heyrir raust hans, þá forðið þið ekki hjörtuðar. Hefði Jósúa leitt þá til hvíldar, hefði Guð ekki síðan meir talað annan dag. Það að tala eins og fyllingu fagnaðarerindisins fyrir Jesú Krist. En stendur þá til boða sabbatsk hvíld fyrir líð Guðs. Því að sá sem gengur inn til hvíldar hans fær hvíld frá verkum sínum að hófart. Þá hvílurustu frá verkuðinum. Þegar þú hvílist, þá vinnur Guð. Ef þú ætlar að redda því, þá er það bara að redda því. En eins og Guð hvíldist eftir sín verk, kostum því kapsum að ganga inn til þessara hvíldar til þess að enginn óhlýðnist eins og þeir og falli. Síðan kemur vers sem svolítið margir hafa veitnað í. Því orguð sem lifandi og kröftugt, beittar að hverju tvíhyggju sverði, það smýgur inn í innstu fylgsni sálar og anda, liðamót og margir og það dæmir hugsanir og hugrenninga hjartans. Hvað dæmir orguðs? Það dæmir hugsanir og hugrenninga hjartans. Og hvað er það þá að dæma? Þetta vers er í samhengi. Það dæmir þig í hvíldans. Það dæmir þig saklausa. Það dæmir þig sem einstakling sem er búin að taka á móti hjálpræðinu. Það dæmir þig ekki og þú veist, já, ég veit, ég er alveg umöluður. Já, ég veit, ég er bara búin að gera alls konar vitlausur. Já, ég veit, ég er bara, þetta er bara búið. Áhört. Engin skapaðar hlutur er honum hulinn. Allt er bert og öndvert augum hans. Honum eigum við reikningsskil að gjöra. Þetta verið svona rosalega strangt. Já, með dæma hugsanir og hugrenningar. Ef ég er að hugsa eitthvað ljótt, þá kem ég hérna og hann bara sér allt þetta ljóta sem ég er að gera. Og það er öndvert augum hans og hann bara ræða við mig allt það. Og maður segja, hvað er þetta svona ógeðslega ljótt í hjartanu og hvað er að þér? Og síðan bara, já, þegiðu svo. Þú veist, þeir hlustum á þetta lag með honum hérna, ég stundi gaman að ladda. Þannig að maður er ykkur fjallast, já, skammastu þín þá, hvað er að þið nú? Þið vantar alla trú, ertu eitthvað sár, það streyma niður tár. Þetta er ekki neitt, þú getur þetta spreytt. Æ, skammastu þín svo, þetta var mamman sem talaði af Eiríks Fjallar. Ég veit ekki, allavega mammans Eiríks Fjallar skildi ekki fagnaðarerindið. Þó að Eiríkur hafi verið káfamari, hann sagði það. En það var svolítið óþægilegt fyrir hann að heyra svona mix fagnaðarerindi. En ég vil fara með ykkur í 1. Pétursbréf, 4. kafla og 17. til 19. vers. 1. Pétursbréf, 4. kafli, 17. til 19. vers. Því að nú er tíminn kominn að dómurinn byrji á húsi Guðs. Ef hann byrjar á oss, hver mun þá verða afdrif þeirra sem ekki hlýðnast fagnaðarendi Guðs? Ef hinn réttlátir naumlega frelsast, hvar mun þá hinn óguðlegi og syndarinn lenda? Þess vegna skulu þeir sem líða eftir vilja Guðs, fela sálir sínar í hendur hinum trúaskapara og halda áfram að gjöra þið góða. Ok, hérna verðum við að sjá þetta hérna. Nú er tíminn kominn að dómurinn byrja á húsi Guðs. Og hérna er það svona sem að er eins og allt dettur úr sambandi. Við viljum bara fara undir sæng og eitthvað. Og ótti kemur inn. Af því við skiljum ekki fagnaðarerindi. Nú er dómurinn að byrja á húsi Guðs. Af hverju er dómurinn að byrja á húsi Guðs? Jesús sagði, ég sendi ekki heilagan anda þegar hann var að fara. Þá sagði hann, ég sendi ekki heilagan anda til heimsins. Af því að heimurinn getur ekki sér hann og þekkir hann ekki. Ég gef ykkur heilagan anda. Við erum að tala hann er samhengið þarna. Ég ætla að gefa ykkur heilagan anda. Þetta orð að dæma er það sama orð og að greina. Að við fáum raunveruleika hans. Við fáum hennar raunveruleika að uppskera Golgata. Guð breytist ekki inn í framtíðinni þegar kemur að því og komum fram fyrir dómsæti í Jesú Krist. Hann er sami í gær og í dag og aldir alda. Hann er ekkert að fara að snúa sér við síðan þegar við komum inn í himininn. Þá segir hann, já, herða, nú ætlum ég að gleyma þessum Golgata þarna dæmi, nú ætlum ég aðeins að lemja á okkur. Nú ætlum ég að hefna mín á okkur. Hann dó einu sinni. Hann er sami í gær og í dag og aldir alda. Hvernig verður hann í dómsætinu? Nákvæmlega eins og þekkir hann núna.
Þannig að, ég ætla að lesa þetta einn aftur. Því að nú tíminn kominn að dómurinn byrja á húsi Guðs. Af hverju? Af því að hann getur gefið okkur heilagan anda. Hann getur gefið okkur heilagan anda núna. Ef hann ætlar að gefa einhverjum öðrum heilagan anda sem þekkir hann ekki, þá þurfa þau að kynnast Guði fyrir Jesú Krist. Játa hann. Þá getur hann gefið, þá getur dómurinn byrjað á þeim líka. Greiningin sem svo yndislegt. Hann ætlar að gefa okkur Krist. Hann hefur ekki tilreiknað okkur misgjörðir okkar. Síðan skulum við hérna aðeins halda áfram hérna og þá erum við að tala það eru svona ákveðnir hlutir í orði Guðs sem er að taka svona úr samengi hjálpræðið. Við tökum reikningavers, þau eru tekin úr samengi og síðan höldum við, já, þetta samt svolítið svona, sko. Jesús sagði hérna 1, 2, 3, en síðan þetta hérna sem tekur þetta allt saman í burtu sem hann sagði. Þá erum við ekki að skilja orð Guðs rétt. Við skulum fara í Markúsarguðspjall 10. kafla. Við fara hérna bara svolítið hratt yfir. Markúsarguðspjall 10. kafli. Það er strax á eftir 9. kaflanum. Þannig að það er eitthvað að villast í þessu. 10. kaflinn og það er vers 17. Skulum byrja þar. Þegar hann var að leggja af stað, kom maður hlaupandi og féll á kné fyrir honum og spurði hann, góði meistari, hvað á ég að gjöra til að öðlast eilíft líf? Og hann er að tala, við erum aðtöða þetta er orðalega, góði meistari. Það voru það sem allir rabbíarnir voru kallaðir. Hann var einn af rabbíunum, þannig að hann var tekinn sem einn af rabbíunum. Kannski var hann búinn að gera þetta í gær við einhvern annan. Og einhver annar næsta dag. Allir að leita, allir að tala bara. Já, hvað segir þú? Hvaða opinberun hefur þú? Hvaða boðskap hefur þú til okkar? Ef það er ekki hans boðskapur sem er einn sem kemur frá himninum, sem er lamb Guðs. Hvaða boðskapur er það þá? Varstu þú sem að skipta trúarbragðið? Jesús sagði við hann, hví kallið þið mig góðan? Hví kallar þú mig góðan? Enginn er góður nema Guð, einn. Þú kannt boðurinn. Þú skalt ekki morðfremja, þú skalt ekki drýja hór, þú skalt ekki stela, þú skalt ekki bera ljúgvitni, þú skalt ekki pretta, heiðra föður þinn og móður. Hann svarar manninum, hann kemur til hans og meðtekur hann sem undir lögmáli og hann svarar honum undir lögmáli. Sjáðu þetta? Hann svarar honum undir lögmáli. Hann svarar honum eins og Jesús fæddist undir lögmáli, við fæddust ekki undir lögmáli. Jesús fæddist undir lögmáli. Og hann uppfyllti réttlætiskröfu lögmáls. Hérna svarar hann undir lögmáli. Síðan fyrir hann að segja, hann svaraði honum, meistari, alls þess að hef ég gætt frá æsku, ég er bara alveg með þetta, sko. Jesús horfði þá á hann með ástúð að því hann vildi gefa honum fagnaðarerindi, hann vildi gefa honum ríkið og sagði við hann, eins er þið vant, far þú og sel allt sem þú átt og gef fátækum því þú mátt eiga fjársjóð á himni. Kom síðan og fylg mér. En hann var dapur í bragði og við þessi orð og fór burt hryggur því hann átti á miklar eignir. Sjáðu hérna þegar hann segir þetta hérna. Góði meistari, hvað á ég að gjöra til að öðlast eilíft líf? Jesús sagði, hví kallar hann mig góðan? Enginn er góður nema Guð. Einn. Enginn er góður nema Guð einn. Hvað erum við þá að tala um? Var Jesús vondur? Þú má sjá þetta í samhengi. Enginn er góður nema Guð. Og fólk er að segja þetta, enginn er góður nema Guð. Hann er að vitna þetta, hann er að tala undir lögum, enginn er góður nema Guð. Við skulum fara og skoða hérna, við skulum lenda smá í vandræðum, við skulum fara hérna í Postulasöguna 11. kafla, 24. vers. 11. kafli, 24. vers. Og það er verið að tala félaga Barnabas. Og hér segir, því hann var góður maður, fullur af heilugum anda og trú. Svo við vitnum í þetta. Því hann var góður maður, fullur af heilugum anda og trú. Þannig að faðirinn var góður, Jesús var það ekki, en Barnabas var góður. Gott að vita þetta. Hvað er það sem gerir það að verkum að við erum það sem við kallum góð? Jesús sagði, en þér sem eru vondir, þið hafa samt vita á að gefa börnum ykkar, ekki ef að barnið ykkar biður brauð, þá gefur honum ekki stein, þá biður fisk, þá gefur ekki höggorm. Og þá erum við að tala um þetta nýja eðli. Við erum ekki búin að fá þetta nýja eðli. Við erum búin að fá nýtt eðli. Við erum búin að fá eðli Guðs. Hvernig getum við sagt, enginn er góður nema Guð þetta? Þetta er svo týnt. Annað Korinthubréf. Smá kennsla í dag. Annað Korinthubréf.
þetta eina lögmæta boðskap sem að kemur frá Guði. Og það fagnaðarerindi. Annað Kórinthubréf, eða síðara Kórinthubréf, 5. kafli. Allt frá Guði sem sætti oss við sig fyrir Krist og gaf oss orð sáttagjörðarinnar. Því það var Guð sem í Kristi sætti heiminn við sig, hann tilreiknaði þeim ekki afbrot þeirra og fól oss að boða orð sáttagjörðarinnar. Ef við getum ekki samþykkt að hann hafi ekki tilreiknað, hann tilreikni ekki heiminum og okkur, afbrot okkar, hvað erum við þá að boða? Ekki fagnaðarerindi. Samhengið hérna. Því það var Guð sem í Kristi sætti heiminn við sig, hann tilreiknaði þeim ekki afbrot þeirra og fól oss að boða orð sáttagjörðarinnar. Og einnig, gríska orðið kai, og einnig að boða orð sáttagjörðarinnar. Á þeim grunni, ef það ekki í lagi, að við erum hreinsuð við synd, að við erum hrein af synd, að við erum réttlæti Guðs í Kristi Jesú. Þetta er það sem heldur hérna áfram. Ef við lesum 20. versið og 21. versið líka. Því að við erum því erindreka Krist, eins og það væri Guð sem ámyndi þegar við erum ámennum eða uppörfum. Við biðjum í Krists stað, látið sættast við Guð. Þann sem þekkti ekki synd, gjörði hann að synd vor vegna til þess að við skildum verða réttlæti Guðs í honum. Ef við samþykkjum þetta ekki, það sem við erum að segja, þá það sé eitthvað hrafl úr einhverjum reikningum, þá það ekki fagnaðarerindið. Þá það ekki fagnaðarerindið. Við erum réttlæti Guðs í Kristi Jesú. Ég ekki syndari. Ég helgaður í Kristi Jesú. Ég hef ekki synd. Ég hef verið gerður hreinn. Í 1. Jóhannesbréfi, 1. kaflinn, þá er Jóhannes að tala og þetta oft verið að vitna í þessi vers. Við skulum fara þangað aðeins og ljúka þessu hérna í dag á þeim stað. Þannig að við séum ekki að nota vers til þess að sem eru tekin úr samhengi til þess að eyðileggja fagnaðarerindið. Hérna, þið getið lesið þetta sjálf, þið eigið vonandi Biblíu, síðan í samhengi, en hérna tek ég þetta frá 8. versinu. Ef við segjum, við höfum ekki synd, þá svíkjum við sjálfa og svo sannleikurinn ekki í oss. Ef þá ekki hafa synd. Bara ná okkur í synd, eða vera með synd, eða hvað erum við að tala um? Ef við segjum, við höfum ekki synd, þá svíkjum við sjálfa og svo sannleikurinn ekki í oss. Ef við játum syndir vonar, þá hann trúr og réttlátur, svo að hann fyrirgefur og syndirnar og hreinsar okkur af öllu ranglæti. Þá þetta svona, þessi tvö vers sem eru sett saman þarna, þá þetta svona endalaus hringekja. Þú gerir alveg ógeðslega mikið ógeðslega, þú verður alveg ljótur strákur eða ljót stelpa, síðan fyrirgefur Guður að þú ert ógeðslega sorry yfir svo allt saman og segir hann hvað ógeðslega sorry, síðan ferðu aftur í gegnum þetta og gerir aftur saman hlutin og þessi hringekja mistaka og skammar og bara örvinglunar, þunglindis, vera alltaf lélegur, aldrei nógu góður eða nógu góð. En þetta ekki samhengið. Sagan segir okkur að það hérna í raun og veru og samhengi segir okkur það sá raunveruleikur sem að Jónas var að tala til, þá ákveðin hópur af fólki sem voru kallaði gnostar eða gnostosistar. Það var ákveðin hópur af fólki sem ætlaði að frelsast fyrir það að skilja. Það var verið þekkingu sem það ætlaði að frelsast. En sjáðu, bara ef við tökum bara samhengið, þá getum við fengið leiðrétting á þessu. Síðan segjum við, en ef við segjum við höfum ekki syndgað, þá gjörum við hann að lygara og orð hans ekki í oss. Ef við höfum aldrei syndgað, þá gjörum við hann að lygara og orð hans ekki í okkur. Sjáðu til, við nefnilega þurfum að játast Jesú Krist. Hann var freistað á allan háttinn án syndar. Við erum réttlæti Guðs í Kristi Jesú. Við erum ekki án syndar því að við bara, það ekki til synd, nei. Það að því að við höfum játast hann, þá erum við réttlæti Guðs í Kristi Jesú. Síðan sjáum við hérna þegar hann að tala, síðan breytist samhengi hérna og við erum að tala um, hann að tala til þeirra sem eru börnin hans í trú. Hann segir hérna, börnin mín, þetta skrifa ég til þess að þið skulið ekki syndga.
En ef einhver syndgar, þá hefur árnaði mann hjá föðurnum, Jesú Kristinn réttláta. Hann friðþæging, hann burt numning, ef við getum sagt það svoleiðis. Hann það sem tekur burtu synd. Nærvera hans meðvitund það að synd hefur verið tekin burtu. Þessi meðvitund að við erum réttlæti Guðs í Kristi Jesú. Hann friðþæging fyrir syndi vorar og ekki einungis fyrir vorar syndir, heldur líka fyrir syndir alls heimsins. Þetta skrifa ég yfir að til þess að þið skulið ekki syndga. En ef einhver syndgar, þá höfum við árnaða mann á himninum, Jesú Krist hinn réttláta, sem hann friðþæging. Núna hann friðþæging. Hann í himninum, hann hefur sinn prestdóm, hann minnist ekki syndar okkar. Við erum réttlæti Guðs í Kristi Jesú. Einu sinni vorum við myrkur, segir reikningin. En nú erum við ljós í honum, það byggist ekki á okkur. Ekki einu sinni vorum við myrkur, nú erum við ljós. Nei, einu sinni vorum við myrkur, nú erum við ljós í honum eða ljós í Drottni. Takk ykkur kærlega fyrir og njótið dagsins. Halleluja. Ég var svo spenntur yfir orðinu að ég skildi míkrófonu eftir í sætinu. Þarna fáum við annan vinkil einn í viðbót á þennan stórkostlega sannleika Guðs orðs. Ég hvet ykkur til þess að taka þetta, hugleiða þetta. Það er frelsi í þessu. Það er frelsi. Frelsið í þessum eina boðskap sem frá himninum kemur og Amen. Guð blessi ykkur, elsku vinur. Bara láta ykkur vita, það er bænastund, íhugun og bænastund á miðvikudaginn klukkan 7. Byrjum við með íhugun og 7:30 bænastund. Það er fræðslukvöld í streymi útsendingu á 50-dagskvöldið og svo sjáumst við að sjálfsögðu hér á skjánum vonandi. Förum við að sjást í salnum líka, en allavega á skjánum næsta sunnudag. Guð blessi ykkur. Nú samkoman á enda. Við þökkum þér fyrir að hafa verið hér, en við værum alveg til í að sjá þig hér í kirkjunni okkar. Við erum kirkja fyrir þig. Láttu sjá þig og leyfðu okkur að gefa þér þann kærleik. Takk fyrir að vera með okkur í dag og Guð blessi þig út vikuna. Sjáumst eftir eina viku.